no khang phai di ang talang kenu yung kenu no khang phai di ang talang kenu hai bai song bai tong bai nro khak lai nro jatana ka ham tong na ni channel ko tal pai kan ke subscribe ke all os la kan di hai ke bai song sini upcoming kokborok music video phai dong hai ke kokborok music video sabo samong klai ka tei boy youtube channel lo release nai oborok saimana bagi video no pula ni hoite pai ta jora nai tong di hai ke bai rok sung pula no saimana kokborok music video ni title lengkha Tongwi manya tei abon pura sung saimane actor tei actress ni mung actor tongo Subhajit Debrama tei actress tongo Sebika Molsoy tei abon pura sung saimane singer samung klaika male singer samung klaika Manik Debrama tei female singer samung klaika Pinky Chakma tei abon pura sung saimane music rikha Sekang Debrama tei studio song recording klaijaka Medley Cafe Studio tei abon pore sung saimane cinematography o samung klaika Crucial Riang tei choreographer tei direction o samung klaika Hamsoti Riang tei bayap song mo music video release nai SDA Production YouTube channel o heke bayap song o music video ni link description rojak tongo tei mention khlaijak tongo video no pila ni hoite paithak jora nai tuma bagi bele ke hambai video no sajak ke like kedi comment kedi tei share kaino tapok de hambai jatono no haino hai next video malapine so bye jatono kaham korang tongbai